Norms TV. Please like and share and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Tignan mo. Tignan mo yan, oh. Dali. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Ang ingay-ingay mo. Ang ingay-ingay mo. Ang ingay-ingay ng bebe. Ingay ng bebe ko, ah. Ayan, oh. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Beo. Be, sino yan? Be. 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 Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Wala naman nag-assist sa akin mamaya pa. Provide ko siya. Alam ko ito na pag-uwi. Mama ko sa susunod yan. Ding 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 ding. Nandun na sa akin na ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Galing ah. 1, 2, 3, 4, 5. Yay! Yay! Close, open, close, open, close, open, close, open. Yay! Yay! Paano? Sakit ulo? Paano sakit ulo? Sakit ulo paano? Sakit ulo? Sakit ulo? Paano sakit ulo? Yeah, sakit ulo. Pakyut, pakyut. Kit mata. Kit mata dali. Kit mata. Pakit mata. Pakit mata. Kit mata dali. Cute. Kit mata. Pakit ang mata dali. Kit mo na mata. Pakit ang mata dali. Kit ang mata. Dali, cute ang mata muna. Kit mata. Kit ang mata dali. Cute. Kit mata. Napakit ang mata. Isa. Wait ang mata. Papa. Papa. Ate. Kamu ate. Ate. Kamu na ate. Ate. Ding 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 ding. Ding ding. Ding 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 ding. Please subscribe my YouTube channel. Thank you.